Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, ini aku mau bikin makaroni panggang. Ini aku sambil merebus makaroninya. Perkenalkan bahan-bahannya. Ini ada bawang bombay, aku cuma pakai bawang bombay aja, gak pakai bawang putih. Ini ada keju mozzarella. Ini ada daging giling, tapi ini sisa pasta spaghetti udah dimasak. Mentega buat menumis, ada saus pasta spaghetti, ini lada bubuk, dan ada susu cair, susu ultra, ya garam, ini garam, gula pasir tapi aku belum ngambil. Terus tepung terigu 1 sendok makan apa 2 sendok makan gitu. Oke. Panaskan wajan, kita tumis bawang bombaynya menggunakan margarin, kalau ada butter, apa adanya margarin. Teman-teman, di sini aku akan bikin buat ini nanti manggangnya. Ini tambahkan 1 sendok tepung terigu, tambahkan susu ultra kira-kira 100 gram. Aku pakai kira-kira 1 gelas. Ini aku juga enggak dipakai, aku kira-kira aja buat 1 gelas. Lalu dimasak di api sedang. Proses ini harus terus diaduk sampai matang, harus terus diaduk untuk menghindari gumpalan. Ini 1 sendok tepung terigu sama susu ultra, terus diaduk sampai matang. Oke teman-teman, ini pastanya sudah mengental. Kita matikan aja apinya. Sekarang kita aduk bahan-bahan dalam satu wadah. Masukkan ini daging giling yang tadi. Masukkan semua bahan-bahan makaroni. Masukkan saus pastanya. Saus pastanya ini rasa apa ya? Bolognese. Ini saus pasta bolognese. 2 sendok makan. Ini ada bubuk. Garam. Siapkan loyang, tuang makaroninya. Ini loyangnya sudah dilumuri mentega. Taburkan keju mozzarella.
Panggang di oven dengan suhu 180 derajat selama 15 menit. Oke guys, ini dia penampakannya. Tuh, ini sudah matang. Seperti ini hasil akhirnya. Kayak gini. Oke, terima kasih. Selamat mencoba.